Акыр шәышықәсақәа ургәылсны, аԥсҭазаара амҩахәасҭақәа урнысны, акәараҷҷақәа урҭысны, ахәы ҳаракқәа урҿыцны, аҭоурых зыбылра уаналоу, узхылҵыз хәышҭаара амца аԥхарра уаназхәыцуа, шаҟа хаҿсахьа уаԥхьа иаацәырҵуазеи, шаҟа ҭыԥ ԥшьа улаԥш рыдхалозеи. Урҭ зегьы ишахәҭоу иҭҵааны иузымдыруазаргьы, уаднаԥхьалоит. Уи аҭоурых аилкаара, ашьаҭамырӡра. Ҳаԥсуа культура иахәҭаку иахьа Аԥсны ахы-аҵыхәа уахьынаиааилак иуԥыло, зҭоурых дуӡӡоу, аҵакы ӷәӷәа змоу аҭыԥқәа маҷӡам. Убас Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан Амбара ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҟны хыхь зыӡбахә ҳамаз, аҭоурых ду змоу, акыр шықәса азхыҵуа аҭыԥ ԥшьақәа иреиуоу абаа ҩышықәса раԥхьа ирыцқьаны ауаҩы днеины дахәаԥшратә иҟаҵан. Амшыни ашьхеи ирыбжьаршәу ари аҭыԥ ԥшӡарҭа, уи иқәынхо аԥсуаа рыдагьы, егьырҭ амилаҭқәагьы аҭааны ирбартә, аԥсшьаҩцәа ахәаԥшыртә алшара рымоуп. Абра абыржәы ихыжәбо ҳахьгылоу, нас асовет ҳәынҭқарра ахаан алагер ду ыҟан. Қәҭешьтәи алагер ду ыҟан, аԥхын аҵаҩцәа ааргон, нас аҽырҭагалан адуцәа аԥшьаҩцәа ааргон, ус. Нас аибашьра аамышьҭахь нас изыҟаз ала, нас иара асовет ҳәынҭқарра ахаангьы абри анапы адкыланы ибзианы ишахәҭаз еиԥш ыҟан, ҳагьы уамак иузыҳәаӡом, нас ҳацкьынқәа ҭиааны егьин иҟан. Нас аибашьра аамышьҭахь нас абыржәы абра ихыжәбо, цәгьалаҵәҟьа иаарыцҳаушьаратәы убас иҟан, аҩаԥсы агәаҵәа, аԥсуа гәаҵәа зыӷроу абри абас ишыҟоу иҳаҳәаратәы абас иҟан. Нас намыс змоу абра аҷкәынцәа ыҟоуп, ажәла еилаԥсоуп, Кьынаа, Жьиаа, абри рызегьы рхала ихәыцны, иԥхашьаны аԥсшьацәа аауа ирбо ианалага, илалаганы идырцқьеит. Абра агәам-сам зегьы икажьыз дрыцқьеит. Ашә ҿарц дыжәбоит, арахә зымаҩ аанд хсаны иҟарҵеит. Абыржәы иахьа аԥсшьаҩык дааиуа зегьы абра иԥхоушьа ыҟам. Баша абри ус нас аҵарауаҩцәа 8-тәи, 10-тәи ашәышықәса ҳәа изыҩуа ыҟоуп, егьи 12-тәи, 13-тәи ашәышықәса ҳәа изыҩуа ыҟоуп. Ну, сара исҳәарыз, са уи анаука снапы алакӡам, аха излазбо ала, абри Бедиатәигьы иаҿурԥшуаз, егьырҭ иаҿурԥшуаз, сгәы иаанагоит, иҵегьгьы иара ажәытәра шаҟа иаҵанакуеит ҳәа. Ара аҵарауаа, нас, дара изнапы алаку иҭырҵаар акәхап, абра уамак ихарамкәагьы, абра абасҭәы арыӷьарахьала, абжә ҳазгылоу рыӷьарахьала, ҳаныхәыҷқәаз ажәытәан абра ижны, абас, абри аӡӡаахра, ӡых-ӡааху зыҟоу уҳәо абас, уи сара сыздыруам, шәҟәык аҿы ирыҩны зымбац, аха убригьы ҭҵаатәуп, игәарҭароуп аҵарауаа, убригьы даара исҳәар исҭаху, ари даара аҭоурых измоу, аҭоурых ӷәӷәа змоу Амбара абаа. Ари аҭыԥ абнара ахысны аӡә дааиргьы думбо, умшәа-умырҳауаны иааиуа иҟамызт рҳәоит ажәытәуаа. Уи акәзаргьы здыруада Амбара ҳәа захьӡызгьы. Абыржәы уаҩԥсы дааиртә ирыцқьаны егьины иҟашәҵеижьҭеи акрыҵома? Ари аҷкәынцәа аналагаз, ҵыԥхцәа иалагеит, ҵыԥхцәа, ҵыԥх, абыржәы изыжәбо еиԥш зынӡа угәы иахәаратәы ара иҟаз, ихышықәса раԥхьаҟа ара ҳааир арахә, ртәарҭа, ргыларҭа зынӡа иԥхоушьа иҟан, аха абарҭ ирхысны аҷкәынцәа абра нас, рыхьӡ-рыжәла сҳәаргьы ҳагьы еиӷьуп, Пкин Ерик иоума, Жьиба Денис иоума, егьи Жьиба, абарҭ нас иара хҩык-ԥшьҩык ирацәаны иаауп. Намысла патула абас иҟарҵеит, шьҭа сасык далго зегьы зынӡа иԥхоушьа иҟаӡам. Ари нас иара абаашқәа рҿы ашьҭахь, акы ашьҭахь игылоуп, егьырҭ иҳамақәа рҿымҭ акы ашьҭахь игылоу иаам, иҵегь аԥхьан изысҳәаз еиԥш иҭҵаатәуп, аҵарауаа рнапы адыргылара иҵегь иара ҳа иаҳзымдыруа иҵегь аҭоурыхқәа иҵегь иҭырҵааша ара ирацәаны иҟоуп. Нас абри аҭоурых шәасҳәар сҭахуп, абри иску, абри акыцоуп, акыц захьӡу нас урысшәала иаҳәозар, ачерепица ҳәа ирҳәо акыц, абри ахыб иақәын. Уа аҷкәын дқәаҳҵаны ҵыԥх абри, џьеика шәмыжьын, ишәмырӡын, мышкызны абри ҵарауаҩцәа ирҭаххоит, Маҟва музеи ахь иаҳшьҭып ҳәан, абарҭ еидаҳкылаз амна ишьҭаҵаны иҳамоуп, нас мышкызны дара ҵарауаа, нас ираҳҭап, иргап, излахыбыз акыц, нас кыц урысшәала иаҳәозар, ачерепица ҳәа. Излахыбыз ахыб иамаз. Нас уажәы изыжәбо ахыб диаанхеит, аха нас уи ҳаԥхьаҟа, нас аҳәынҭқар инапы алакны ахыб рзыҟаҵа ари, ара Амбара ҳаҭыԥ ари, интернет ала, уажәы макьана Урыстәыла атуристцәа роуп издыруа. Ари адунеи аамҭабз иҟалар, Урыстәыла акәым, Европантә егьырҭ аконтинентқәа рҿынтәгьы абра иаауа иҭырҵаауа, убас иҭоурыхны иҟоуп абри аҭыԥ. Ус сынтәазы аӡәыр шәҭаахьоу асасцәагьы иахәаԥшуа? Урҭ сынтәа ҵыԥхгьы иҟан абра, аӡәык-ҩыџьакгьы, Петербургынтә абра профессор дыҟан, ҵыԥх абра ҳаицны ҳааит, иареи сареи иҭҵаатәу рацәоуп ҳәа дахәаԥшт, егьит, иара нас игәы иахәеит, оумашәа ибеит ари, иҳәеит, абна хысны иаан абжьы аҷкәынцәа иҟаз зегьы игәы иахәеит, егьыс аԥсшьацәа иаауеит, абас дара рхала, рхатә машьынақәа рыла. Атурфирмақәа нас уигьы мышкызны иааргалароуп, избан акәзар, аҩыза аҭыԥ атурфирма ҳәа машьынала акәымкәа, амшынлагьы аугаратәыра иҟоуп нас, Пицунда, Гагра, Арома, ари аҩыза аҭыԥ. Ус амшын иазааигәаны. Амшын иазааигәаны, ара 200 метр бжьоуп амшын аҿынтә, Пицунда, Гагра, иара Шәачантәгьы изаамго абра амшынла анышьқәа илықәыртәаны иааугоит, идурбоит убас. Абри нас ҳаучёнеицәа 13 век ҳаинырҵоит. Хаҳәла мацара иҟоуп. Ааи. Да, 10-тәи шәышықәса злахнырҟатәи ҟарҵазар, ари 13-тәи злакәи? Уахәаԥш изал. Ари 13-тәи злакәи? Ну, бедиа почти еиқәырцәоуп. Уагьы уҳәозар ус. Ну, ус ирҩоит ҳҵарауаа 10-тәи, 13-тәи шәышықәса, аха уи нас иҵегьы аҭҵаара аҭахуп ари. Ҵегьы ҭҵаатәуп. Амбара аҳабла адагьы ақыҭа Мгәыӡырхәа аҽашоит, егьырҭ еиуеиԥшым аҳаблақәа рылагьы: Аԥцхәа, Чаабалархәа, Аҭаԥ, Гәыгәынырхәа, Мгәыӡырхәа, Гәы, Уандынырхәа. Мгәыӡырхәа ақыҭа иаланхоит 32 жәла инарзынаԥшуа, урҭ рыбжьара амилаҭ еилаԥсы ыҟаӡам, зегь ԥсуаауп. Хыԥхьаӡарала иахьа иуадаҩуп аҳәара шаҟаҩ ауааԥсыра аланхо. Ашәҟәынҵарақәа анымҩаԥыргоз акәзар, иҟан 282 аҭӡы. Уажә иахьа иацымлозар иацзааӡам, избанзар, егьырҭ ақыҭақәагьы реиԥш, арантә иқәҵны аӡәгьы дымцаӡеит, раб иҭыԥ кармыжьӡеит, еиҿыҵыз еиҿыҵт, хҩык ахааз хазы ицаз дыҟоуп, абас, иҵегьы еиҵыҵны иҟоуп, азҳара 300 рҟынӡа инаӡар ахәҭоуп уажәшьҭа. Егьыс абри алхырқәа аныҟоу егьи, бжьы змоу ҳәа иԥхьаӡо, 680-ҩык, 660-ҩык егьырҟынӡа иҟалоит. Егьырҭ 18 шықәса рҟны имнеиц аҿар ыҟоуп, 1600, 1700 рҟынӡа, аӡәаӡәала иугозар, ҭаҳмадагьы, хәыҷгьы абриаҟара ыҟазар ахәҭоуп. Ус, иахьазы абыргцәа шәымоума абра ақыҭараҿы? Иабыргцәа ҳәа уажәшьҭа ҳарҭгьы ҳбыргуп, ҳаԥхьаӡаратәы ҳауп. Ус, 90-гьы шықәса зхыҵуа аҳәсақәа ҩыџьа ыҟоуп акәымзар, ахацәа, 83, 84 зхыҵуа ҳамоуп. Аха 90 инеиҳаны, ахацәа рганахьала иҳамаӡам. Ара 82, 83 зхыҵуа Леиба дыҟоуп, Агәынба дыҟоуп, иҟоуп, Агрба дыҟоуп, Аграа рҟны иҟоуп. Ҳанас урҭ шьҭа аԥыхьа еиԥш илахҿых зегьы изыҟам. Ас аизарақәагьы уск аныҟоу, ааԥхьара анруҭалак иаауеит. Ишәымоума ус абыргцәа рхеилак ҳәа? Иаҟоуп, ақыҭаҟны иҳамоуп. Аҿар шԥаҟоу? Аҿар ицәгьаӡам уажәы ҳара ҳқыҭаҟны абри џьшьеим ҳәа изуҳәаратәы иҟаӡам. Абра ҳашкол иалгоу аҿар иаҳараӡакгьы абри Аҟәа аҵараиурҭа, нас, арратә ҵараиурҭахь ицоит, амилициа школ ахь ицоит, ауниверситет иҭоу рацәоуп. Ашәҟәыжәҩы, ашәҟәыҩҩцәа ҳамоуп, аҿар ашәҟәыжәҩы ыҟоуп. Егьи аҿар нас инархысны 74, 75 зхыҵуа ара, Леуа Леиба ҳәа иӡбахә шәаҳахьеит, ашәҟәқәа ԥыҭк ҭижьхьеит. Ус иҟоуп аҿар, иахьа ашкол иҭоугьы аҿар, узқәгәыӷша аҿар ҳамоуп. Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ акәзар, иахьа аҿар ргәы ацԥыҳәны аҵара рҵартә иҟоуп. Еиҭарҿыцны ишьақәыргылоуп. Уи ашкол ахь иныҟәоит 70-ҩык ахәыҷқәа. Арҵаҩцәа рылагьы еиқәшәоуп. Урҭ гәыкала рус иазнеиуеит. 44 шықәса ашкол аҟны аус зухьоу, иахьа аиҵбыратә аклассқәа рырҵаҩы Нанули Цкәиа ҳанлаҿцәажәоз илҳәеит, араҟа аҵара зҵо леишәа ҷыдак шрымам, ԥсуа ҵасла ишааӡо. Еиҳараӡак ақыҭа хәыҷқәа, иаҳа сара пату зрықәсҵо, егьырҭгьы сҭахым ҳәа акәым, аха ақыҭа хәыҷқәа, ԥсуа ҵасҵәҟьа иааӡо хәыҷқәоуп. Абыржә ҳара ҳашкол иҭоу ахәыҷқәа, абри абас зыҟаиҵеи, абри абас дзыҟеи ҳәа уҳәо хәыҷык дҳамаӡам. Дҳамаӡам аҭаҭын иахәо ахәыҷы. Иаҳҳәап, аиҳабыратәи аклассқәа рҿы, егьырҭ ашколқәа, иаҳҳәап, ақалақь школқәа рҿы иаҳа ахәыҷқәа, иаҳа хәыҷык имӡырҩуа рацәоуп. Ҳара ҳашкол аҿы зегь ԥсуаҵас иааӡо хәыҷқәоуп. Уи иазыхҟьо анацәа, абацәагьы ракәхап, насгьы ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ԥсуаҵас рааӡараҿы. Аҵараҿы ишԥаҟоу, аҵара? Аҵараҿгьы нас зегьы уажә сынтәа иалгазгьы, иара есышықәсагьы ҳашкол иалго хәҩы-фҩы бжьҩык рҿынӡа аиҳабыра, аҵараиурҭа аиҳабыра ахьӡи ауниверситетқәа ирҭалоит ахәыҷқәа. Ибзианы иалго ахәыҷқәа ҳамоуп. Сынтәагьы иалгеит хәҩык ахәыҷқәа, урҭ рҿынтәи ҩыџьа ахәыҷқәа даараӡа ибзианы иалгеит. Убырҭгьы ҳрызԥшуп сынтәа, еиҳау аҵараиурҭа иҭалап ҳәа ҳрыхәаԥшуеит. Абри аԥсуа бызшәазы шәышԥаҟоу, хәыҷык абызшәа ахьысҳауп иахьа? Аԥсуа бызшәаҿы ҳара ҳашкол аҿы иҭоу ахәыҷқәа иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Уи амацара акәӡам. Ҳара арҵаҩык дҳамоуп, аурыс, дурысуп, лара Урыстәылантәи дааны аус луеит, аурыс бызшәеи алитературеи лҭиуеит. Длымоуп аӡӷаб хәыҷы, дҭоуп афбатәи акласс аҿы, аӡеиԥш аԥсшәа лҵахьеит убри ахәыҷы. Шықәсык ауп иҵоу дааижьҭеи. Аԥсышәала ажәеинраала лҳәоит, аԥсышәала ҷҷаҳәа драцәажәоит лҩызцәа. Иҳамаӡам ахәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруа. Ақыҭа иааӡаз роуп зегьы, ԥсуаҵас иԥшӡа-ԥшӡаӡа ахәыҷқәа, уаа реигәырӷьаратәы аус рцаауа. Насгьы еиҳараӡак исҳәар исҭаху, ҳара ҳаушьҭымҭацәа иалҳаргаз аҿар 10-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа аус руеит абра, аҿар. Ус шәышкол аҿы? Ҳара ҳашкол иалгаз, ҳашкол аҿы аусура иааиз. Аҭацацәагьы ҳамоуп, аҭацацәа рҿаргьы ҳамоуп, еиҳараӡак ҳара ҳхьысхан аматематика азын, аматематика иалгаз ара дҳамаӡамызт, уажәы арҵаҩы ҿыц дҳауеит уигьы аҭаца, Дбараа дырҭацоуп, даара зус бзиа избо хәыҷуп. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп абыржәы. Игәахәарас еиҳараӡак исымоу абыржәы, аиҳабыра, нас, аиҳабыра апоколение рымҳәои, аиҳабыра аусуцәа хҩык ҳәа ауп иҟоу. Ирацәаҩны аус зухьоу, иааины иҳаҵагылоуп аҿар иаҳааӡаз, убри даара игәахәарас исыԥхьаӡоит, ҳара ҳашьҭахь ҳус ҳамаздаша ҳамоуп абыржәы. Уаа реигәырӷьаратәы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡа Мгәыӡырхәа ақыҭан хашәалахәыс ирымаз аҭаҭын аарыхра акәын. Ачаи иаҳа имаҷын, ирацәан ажь, 150, 160 тонна аҟынӡа ацитрус цәырхқәа аҳәынҭқаррахь ианаларҵозгьы ыҟан. Иара абри анхарақәагьы еиҳараӡак излаҟарҵаз убри аҭаҭын иалхноуп. Иара аџьабаагьы цәгьан, аха анхаҩы нас уаҳа иҟаиҵозеи ақыҭаҟны данынха? Аџьықәреи усгьы нас иҟаҳамҵарыз ԥсыхәа ҳамаӡамызт, иҟаҳҵон усҟан. 320 гектар рҟынӡа аџьықәреи лаҳҵон. Аферма, нас, арахә ртәы аламҵакәа, арахә ртәы ус быжьба-ааба десҭын, уи, нас, арахә рзыҳәан асилос ҳасабла иҟаҳҵон. Нас аҭәарххырҭақәа ҳаман, адгьыл ыҟан. Уажә иахьа уиаҟара 320 ракәым, Мгәыӡырхәа идәықәлар, 20, 30 гектар рҟынӡа аџьықәреи ларҵозар ҟалап. Атехникагьы ыҟам, акы, ҩба, аԥыхьа изылшоз иахьа ирылшаӡом. Аҿар иналҵ-аалҵны усқәа руеит, уахынла аҩныҟа ихынҳәуеит. Иахьа аҽак кныгьы аус аԥыхьатәи ҳаамҭа шьҭа нас иуадаҩуп. Иҟазҵо ыҟоуп, сара лично иҟасҵоит саргьы. Ҭаҳцәала аџьықәреи умазар, угәаҿы шыҟаз, упропал иахьӡу ауаҭраҭых бзиала уаабеит ануҳәа, абысҭагьы умазароуп, ухәыларцәгьы ыҟазароуп, уаҭка уаҩы, укәты ушәышәи, ашә, нас ҳаԥсҵас, ауаа иҳаниоуҳәа, уажәтәи аамҭа аҟны ауаа икофе ужәып рҳәоит, аха ҳара ус ҳашьцылаӡам. Акака ҳамкӡо ҳҳәоит, ҳаихәмаруеит. Ус иахьазы, нас, ишәымоума џьаракыр аӡәыр анхацәа, нас, абри апрограммала ашәыр рацәаны еиҭаҳаны изааӡо роума, егьи ауҭраҭыхума? Уи ргәы иҭақәоуп, аха убри ԥыҭк инеидкыланы хԥа-ԥшьба десятина ҟауҵаратәы ҳара адгьыл ҳамаӡам. Иахьалҵуа, нас, бжьыни, Ус иҟьаҟьароу, иҟьаҟьароу атехника хнеиуа уиаҟара изакәны иҳамаӡам. Иҟоуп абри Амҷышь арха ҳашьҭоуп убра, џьықәреи лаҵарҭоуп. Аха уа ашәыр азыҟалаӡом. Аӡынра ихьҭоуп иҵаауа, ацитрус усгьы изыҟалаӡом, ажьгьы дарак иамараӡам. Аԥсны афырхаҵа аинрал-леитенант, иахьа зҩызцәа ирылагылам Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхы-зыԥсы зыԥсадгьыл иахҭнызҵоз Сергеи Платон-иԥа Дбар иеиԥшымхарц залшомызт уи дызлиааз иқыҭа Мгәыӡырхәа аҵеицәагьы. Аӡәк еиԥш еидгыланы аӷа хәымкәа иҿагылаз рыҩныҟа изыхнымҳәит 34-ҩык Мгәыӡырхәаа рҵеицәа. Аҩбатәи абригада ахԥатәи апаталион ахԥатәи арота акомандирс иҟаз Витали Шәлымба иахьагьы игәалаиршәоит урҭ рхымҩаԥгашьеи рфырхаҵареи. Аԥсны ацәгьара инҭагыла, убасҟарагь еиҿкааны, еиҿкааны, фырхаҵара рхы аадырԥшит. Убра убас сҳәоит, Мгәыӡырхәаа зегьы ҳа еиӷьын ҳәа, ара ажәаӡым уи. Ари ҳазынтәык Аԥсны аҵеи убри иаҵагылаз убасҟантәи аамҭа азыҳәаны абри аибашьра ианалагаз, аҳаиҳа шәақь зкратәы иҟаз аӡә уҩны даанымхаӡеит, баба. Аӡәымзарак даанымхаӡеит. Рызынтәыкгьы рнапы еибаркны, агәақьҳәа аибашьрахь еихеит. Пату рықәҳҵон ақырҭцәа. Ҳаицынхон, ҳҷыгәӡа ҳаҟан, ҳа ус иԥхьаӡан, аха ҳҷыгәӡа ҳаҟаӡамызт. Сара убас исгәалашәоит ара. Исхыҵуазар, 10 шықәсаҟа, 12 шықәсаҟа схыҵуан. Убасҟангьы аилас-ласқәагьы ҳаман ара. Саб усҟан, избасҳәари, дыҷкәынан, абри аибашьра ианалагаз исхыҵуаз аҟара ихыҵуан. Абра аҩны данааилакгьы, сан егьи имеицәажәози, са сыхәҷымзи, саргьы џьа стәан сӡырҩуан ара. Ажәан, аба, иахьӡи, апожарные амашьынала аӡы ҳақәҭәаны, ҳазынтәык ҳаиԥхдыртәон, ҳарҭ ҳахәнаны апожарный ашлангқәа ҳәызба лҭаҳҟәон ҳәа. Убри са исаҳаит ара. Аҩны исмаҳазар, аҩны сымнеиааит. Абасқәа, аԥасагьы ҳаман, ари ирыман. Аха ари аӡы уршыцыԥхьаӡа, ахаҳә уршыз, ахаҳә уԥымжәуа ара. Вот, ианԥжәоз амомент азы ҳара ҳақәшәеит. Шәа шәыхәҷны шәҳаднагалт. Абас ахәҷы ани ари ҳазынтәык ҳаицхырааны аиааира дуӡӡа ааҳгеит. Ари боу? Абри афлаг дуӡӡа икнаҳау Владислав Григорьевич, ихаҵкы сцааит, иԥсаҵәҟьа сыԥсы ыҟоуп, абасҵәҟьа сҳәо, ауаҩы замана, аинтеллигент аԥсуа, аҳау, сашьцәа, рхаҵкы сцааит абра, рызынтәык аӡәаӡәала рыхьӡ хьыла иануп. Сара абас сҳәоит, абарҭ зегьы абыржәы аҵеицәа рымазар, анхара ҳагьы ирацәахон, аҵеи рацәахон, хәыҷыкгьы 200 000 ракәымкәа, 300 000 рҿынӡагьы ҳнаргаргьы ҟаларын, аха аамҭа ус ҳҭагылт, ишԥаҳҵарыз? Аибашьраҿы ҳарҭ абас агәыбакыдкылара иҳамаз, уажә иҳамаӡам, уаҳа уара, ус иҟаӡам ара. Ус иҟалароуп, ус иҟамларагьы ҳзааӡаӡом. Ҳазынтәык ҳаизҵааны акәын, абри сара изӡбеит, абри ҟаҵатәуп ҳәа, уаагьы усгьы ҳамаӡамызт. Ҳанеизҵаа-еизҵаауан, аиҳабы уа дыҟан, ари боу иҟаҵашьас иаҳҭои? Ари боу, ани ахәы гатәуп, ани ҟаҵатәуп, аулица гатәуп, ҟаҵашьас иаҳҵо. Уара абни иоума, абри иоума? Сара военный ашкол салганы сыҟаӡам. Военный школа, усҟан нас уажәы срыкәыхшоуп, аамҭа бзиа ҟалеит, ашколгьы Аҟәа иҳамоуп, аҷкәынцәа заманақәа ҳамоуп, ҳааигәара анцәа иааумышьҭын иара аибашьразы уҳәо. Уара нас ауаҩы деибашьит, абри са сырхашҭма ҳәа гәыла иныҟәигоит. Сырҭахымзар, сырҭахымзаат иҳәоит. Дуҭахны уаннеилак, ара шәысҟәаҵ, 20 шықәса нҵәома шәанысгәалашәа ҳәа, абас ажәа иҳәаргьы ҟалоит, дада. Убас убри азоуп ишысҳәо. Агьырахь, ҳарҭ ҳгәааны, ани ҳамам, ари ҳамам ҳәа, ус ҳазгәаауагьы ҳамаӡам ҳарҭ. Ажәа заҵәык абри абас сҳәоит, абарҭ иҳацәҭахаз сашьцәа, саҳәшьцәа, шәызынтәык шәыԥсаҭа бзиазаап, ҳгенерал ухаҵкы сцарц укәыхшоуп. Дадугьы дшәыкәыхшоуп, шәхаҵкы сцап. Абри аӡәгьы ишәымҭан абаа. Шәықәԥа, шәеисиара азыҳәан, убри азыҳәан акымзарак шәыхьуам. Шәыдгьыл аӡәы ишәымҭан, аигәара аӡәы днашәмышьҭын. Иааиуа бзиала шәаабеит ҳәа иашәа. Шәызҭаху уаҩы. Шәызҭахым, дубар дудыруан, аттаҳәа иҭыԥ дықәшәҵа. Убри ауп, уаҳа акымзарак шәасҳәом. Мгәыӡырхәа ақыҭа иазку анҵамҭа иацу шәыдаагалоит аӡыхь анаҩстәи адырраҭара аҟны.